now I mm, in previous class I just discussed about the database concept, how you have to create a database. Okay, so now I want to discuss here about how to implement or connect your user interface to the database. It is a very important part. तो earlier class ले हमें देखले जे first हमें केमते database बनेबा ए SQL Server Management Studio एटा हला हमर database सेटा रहला. ओके तो एटा रहला हमर database. So समस्त मेल आईडी पठे देबो मते मु सॉफ्टवेयर टा पठे देबी. एटा क्रिएट database ने एटा हमर database ऑलरेडी बना हे गला. एबे मते कनेक्ट करिवार अछि कोन ना यूजर इंटरफेस बनेवार अछि. तो एबे मु कंप्लीटली मूव करछि JDBC आर्किटेक्चर को. As you know that while creating any application, while you are developing any software, so first of all you have to require a three part. First you require the user interface, second you require the business logic, third you require the database. So three part is required for creating a database. Now what happened, we learn about how to create a user interface. So by using of AWT and Swing component, we are creating a form. Database is different part, like where we have to store the information. Now database is one part, user interface is one part. Then how you have to interrelated to each other. माने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज रे डेटाबेस कोड लिखले प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बुझी परिबनी. डेटाबेस रे जदि मु प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लिखिबा स्टार्ट करबी डेटाबेस ए कमांड बुझी परिबनी. ताले हमें ताको इंटरैक्ट केमिति करिवा, केमिति जो इंटरमीडिएट कनेक्शन टा केम दबा. ए इंटरमीडिएट कनेक्शन हमें दबा बाय यूजिंग ऑफ JDBC, जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी आर्किटेक्चर. So it is called as a interface, or it is called as a bridge between the two part. One is user interface, another is database. Okay, so consider a scenario where you have to develop an application for an airline company that maintained a record for daily transaction. So you install the SQL server as RDBMS, design the airline database, and ask the airline personnel to use it. Okay, so it is a scenario hela that I am giving you a task that you have to create a airline reservation, and where you have to daily basis maintain all the information about the airline reservation. So there is a two thing is happen. First of all, you have to store, update the data in the database, retrieve the data, store in the database, and present in the user in proper format. First of all, you have to store information. Second option is what? You have to retrieve the information. In the two way you go for it. First you store the information, next is you have to retrieve the information. So this is actually the interface. It is our user interface where we give the passenger name and passenger address, and that information will store in a database. So for connecting the user interface and database, we require this JDBC API, Java Database Connectivity Application Programming Interface. So how it is actually working? So JDBC architecture, so Java application cannot communicate directly with database to submit data and retrieve the result of queries. Any programming language, it is not only in the Java, in any programming language, it cannot interact with the database directly. Programming language is only responsible for processing the business requirement. Means आमे जो information गुड़ा का form रे दौचे, आमर information टा correct अच्छे कि नहीं से check करिवो. आउ जदि करेक्ट अछि ताकू ने कि डेटाबेस रे स्टोर करिवो. ए जो डेटाबेस रे स्टोर करिवा पई जो कनेक्शन टा दरकार सेटा होछि हमर JDBC आर्किटेक्चर. तो जावा एप्लीकेशन cannot communicate directly with the database to submit the data and retrieve the result of query. This is because a database can interpret only SQL statement and not Java language statement. Therefore, you need a mechanism to translate the Java statement into the SQL statement. So here we have to create a mechanism to translate the Java to SQL statement. The JDBC architecture provides the mechanism for this kind of translation. So in JDBC architecture there is a two layer. It is data layer ଅଛି.
तो फर्स्ट ऑफ ऑल आम जानले जे जावा डायरेक्टली कौन से डेटाबेस सहित इंटरेक्शन करि परिबो नहीं आमे जहाँ भी इनफॉरमेशन दबा ताको वेरिएबल स्टोर करिवा वेरिएबल लो आने की परमानेंटली कौन सी जगह स्टोर करिवा ए मेकानिज्म जावा रे नहीं केवल आमे हमर इनफॉरमेशन को गोटे फाइल ले स्टोर करि परिबा जे परंत आमे एटा कवर करछे जो कोर्सेस तो ए इनफॉरमेशन को आमे कौन से टेक्स्ट फाइल रे स्टोर करि परिबा किंतु परमानेंटली एज ए रिलेशनल डेटाबेस रे स्टोर करिया पई कौन सी हमर आर्किटेक्चर नहीं बा कौन से सेमती फॉर्मेट नहीं only you have to store this information in a particular manner or in a organized manner in a database then database गोटे सॉफ्टवेयर रहिला आ एठी एप्लीकेशन गोटे सॉफ्टवेयर रहिला दीटा सॉफ्टवेयर को हम इंटीग्रेट करिया पे जो ब्रिज दरकार एटा होची जेडीबीसी आर्किटेक्चर ए जेडीबीसी आर्किटेक्चर रे हमरो दीटा पार्ट रहिता है गोटे होची जेडीबीसी एप्लीकेशन लेयर आ गोटे होची जेडीबीसी ड्राइवर लेयर application layer is what it signifies a java application that uses the jdbc api to interact with the jdbc driver jdbc driver is a software that a java application uses to access the database अच्छा मु इनिशियली कहली कोन ना हमर जावा एप्लीकेशन टा डेटाबेस सहित कनेक्शन करि परिबो नाही किंतु कनेक्शन केमिति करिवो गोटे सॉफ्टवेयर थ्रू रे कनेक्टेड करिवो सो दैट सॉफ्टवेयर इज कॉल्ड द जेडीबीसी ड्राइवर सॉफ्टवेयर ए जो ड्राइवर जो रहुची ए ड्राइवर टा हमें जो इंस्टॉल करूचे ए ड्राइवर डिफरेंट डेटाबेस सहित हमें कनेक्टेड करि परिबा खाली जावा रे हमें एसक्यूएल सर्वर सहित कनेक्शन करिबा ता माने नुहे हमें जावा सहित हमें एसक्यूएल स्टोर करि परिबा ओरेकल रे स्टोर करि परिबा हाडूप रे स्टोर करि परिबा हमर माई एसक्यूएल डेटाबेस रे स्टोर करि परिबा एनी डेटाबेस हमें स्टोर करि परिबा देखो गोटे लैंग्वेज ए वेराइटी ऑफ डेटाबेस रे केमति स्टोर करिवो only there is a mechanism that mechanism is called as a driver a जो driver टा रही से driver through रे we can store this information to our database ये जो driver रहिला it signifies the java application that uses the jdbc api to interact with the jdbc driver a jdbc driver is a software that a java application uses to access the database ये गोटे होची software जे कि it contain the predefined function माने हमें डेटाबेस रे जो इंसर्ट अपडेट डिलीट कमांड रिट्राइव कमांड जहाँ भी कमांड आम लिखुचे से कमांड गुड़ा को से कौन करिवो ना रिट्राइव करिवो ओके से रिट्राइव करके कौन करिवो ना से इन्फॉर्मेशन गुड़ा का हमर स्टोर करिवो सेटा होची जेडीबीसी एप्लीकेशन लेयर जेडीबीसी ड्राइवर लेयर कोन आसीबो इट एक्ट्स एज अ इंटरफेस बिटवीन ए जावा एप्लीकेशन एंड ए डेटाबेस दिस लेयर कंटेन ए ड्राइवर सच एज एसक्यूएल सर्वर ड्राइवर Oracle driver which enable connectivity to the database. A driver send the request of a Java application to the database. Once this request is processed, the database send the response back to the driver. देखो JDBC application layer रे कौन रहिला गोटे ड्राइवर रहिबो आ JDBC ड्राइवर लेयर रे कौन रहिबो ना it act as a interface between a Java application and database. This layer contain a driver such as SQL driver or Oracle driver which enable the connectivity data to the database ये जो ड्राइवर कौन करिवो ना हमर कनेक्शन दबा डेटाबेस सहित दैट ड्राइवर सेंड ए रिक्वेस्ट टू द जावा एप्लीकेशन टू द डेटाबेस जावा एप्लीकेशन जो भी इंफॉर्मेशन दबो ए ड्राइवर पाखु आसीबो ड्राइवर कौन करिवो ना से रिक्वेस्ट को कैच करिके हमर डेटाबेस सहित कनेक्टेड करिके हम इंफॉर्मेशन को स्टोर करिवो द डेटाबेस सेंड द रिस्पांस बैक टू द ड्राइवर the response is then translated and sent to the JDBC API by the driver. The JDBC API finally forward this response to the Java application. हमें जो भी इंफॉर्मेशन पास करिवा से ड्राइवर को गला ड्राइवर थ्रू डेटाबेस रे स्टोर हैला डेटाबेस रे फुनी प्रोसेस है कि फुनी हमको बैक कल एटा होची ड्राइवर लेयर रे रहला नेक्स्ट इज व्हाट ए देखो फिगर ए दिरा बुझी हैला शुभम मनीषा दिशा आत्मज्योति Yes, sir. शुभम Yes, sir. किसी डाउट अछि शुभम No, sir. एटा देखो एटा मो फिगर रे मो आसुची देखो इज अ वेरी इंपोर्टेंट पार्ट फिगर रे मो आसुची एटा होची जावा एप्लीकेशन रहला जावा एप्लीकेशन ने हमर रहला जेडीबीसी एपीआई ओके सो जेडीबीसी एपीआई रहला जेडीबीसी एपीआई थ्रू रे जावा एप्लीकेशन जहाँ भी रिक्वेस्ट पठेबो सेटा जेडीबीसी एपीआई को जीवो से एपीआई रो ईच ड्राइवर थ्रू रे प्रत्येक ड्राइवर थ्रू रे हमरा डेटाबेस रे स्टोर होबो
Oracle स्टोर हम, SQL स्टोरेज स्टोर हम एंड Sybase स्टोर हम। ये सब इनफॉरमेशन हम स्टोर हम। एठू पुणी कौन हम ना डेटाबेस गुड़ाक रिट्राइव होगी पुणी जावा एप्लिकेशन हमको शो करियो। एटा हला हम दीटा पार्ट रहा। एटा होची जावा एप्लिकेशन लेयर रे हमर जावा कोडिंग रहिला बा आमे जावा जहाँ सब डिजाइन करवा ये गोटे पार्ट रे रहिला। आ JDBC API जोटा रहिला ओके से ए एपीआई कौन करिवो ना ड्राइवर थ्रू रे हमर कनेक्टेड करिवो। ओरेकल से कनेक्टेड करिवो, एसक्यूएल सर्वर से कनेक्टेड करिवो और साइबेस डेटाबेस से कनेक्टेड करिवो। ए जो ड्राइवर हमें यूज करूचे सो दिस ड्राइवर इज ऑफ 4 टाइप ऑफ ड्राइवर दैट वी आर यूजिंग। वन इज JDBC ODBC ब्रिज ड्राइवर, native API driver, network protocol driver and native protocol driver. One is JDBC ODBC bridge driver, native API driver, network protocol driver, native protocol driver. गोटे JDBC ODBC driver रहिला, native API driver रहिला, network protocol driver रहिला, native protocol driver. So 4 type of driver that is present. अच्छा JDBC ODBC bridge driver. A bridge driver actually काम कौन? The JDBC ODBC bridge driver is called type 1 driver. आपको कहबा हमें type 1 driver. The JDBC ODBC bridge driver convert the JDBC call into the open database connectivity call. Okay, the JDBC ODBC bridge driver is called as the type 1 driver. The JDBC ODBC bridge driver convert the JDBC call to the open database connectivity call. जो स्टेप रे बुझी न पारियो मते पचारिबो। एटा बहुत इंपोर्टेंट जिंस मते स्टॉप कर दो मु आउथरे रिपीट करिवि। टाइम नियो भलसे पचारियो। हमर जावा रे चारटा ड्राइवर अछि टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3 एंड टाइप 4 इन एंटरप्राइज सेक्टर। आउ आमे जदी कहिबा इन मॉडर्न पार्ट रे आमे टाइप 4 ड्राइवर टा यूज करूचे किंतु बेसिकली एज अ प्रैक्टिस हिसाब रे आमे टाइप 1 ड्राइवर यूज करियो। सो टाइप 1 ड्राइवर कहा को कुआ जीवो ना JDBC ODBC ड्राइवर। JDBC जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी, ODBC ओपन डेटाबेस कनेक्टिविटी माने जो डेटाबेस गुड़ाक फ्रीली आम अवेलेबल रहिबो ताको कुआ जीवो ओपन डेटाबेस कनेक्टिविटी। द डेटाबेस व्हिच इज फ्रीली अवेलेबल दैट इज कॉल्ड द ओपन डेटाबेस जोटा कि आमे फ्रीली आको एक्सेस करि परिबा। एटा कुआ जीवो ओपन डेटाबेस ड्राइवर। द JDBC ODBC ब्रिज ड्राइवर इज कॉल्ड एज द टाइप 1 ड्राइवर। ये जो ब्रिज ड्राइवर टा को कुआ गला आको कहबा हमें टाइप 1 ड्राइवर। The JDBC ODBC bridge driver convert the JDBC call into the open database connectivity call. ये जो ब्रिज ड्राइवर रहिला टाइप 1 ड्राइवर ये कौन करिवो ना हमर जो JDBC कॉल टाको से कन्वर्ट करिवो। आमे जतले जावा एप्लीकेशन ने जहां भी रिक्वेस्ट पठेबा सेटा हला जावा रा रिक्वेस्ट बा एप्लीकेशन रिक्वेस्ट। ये एप्लीकेशन रिक्वेस्ट टाको से कन्वर्ट करिवो कहा दरे ना ओपन डेटाबेस कनेक्टिविटी कॉल ले कन्वर्ट करिवो। It contains some kind of function. ODBC is an open standard API to communicate with the database. The JDBC ODBC bridge driver it enable a Java application to use any database that support ODBC driver. Okay, the JDBC ODBC driver is called as a type 1 driver. The JDBC ODBC driver convert the JDBC call into the open database call. Okay, so in a Java, whatever the request you are given, that is called as the application related request. It is converted to the open database function. Open database is a open standard API to communicate with database. The JDBC ODBC bridge driver it enable a Java application to use any database that support ODBC driver. अर्थ है by using of JDBC ODBC driver you are not only connected to the open source database but also you connected all the database those are supported ODBC connectivity माने जो database freely available नहीं से database को भी से connection करी परिबो but that database support ODBC driver. A Java application cannot interact directly with the ODBC driver. So therefore, the application uses JDBC ODBC bridge driver
that work as interface between the application and the ODBC driver. To use the JDBC ODBC bridge driver, you need to have the ODBC driver install on the client computer. So our client computer रे ODBC driver टा install ହେଇଥିବା ଦରକାର. The JDBC ODBC bridge driver is usually used in a standalone application. Okay, standalone application means the application that you install in a single machine. Okay, it is not like a what you can say in a local machine you are using. You have to use in a machine of single. माने केवल गोटे मशीन ने हमें गोटे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करिवा. ओके, गोटे मशीन ने गोटे सॉफ्टवेयर हमें इंस्टॉल करिवा. तो जेमते हमें कहिवा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, इट इज ओनली यूज फॉर योर डिवाइस ओनली. But if you open the www.facebook.com, gmail.com, so that website is access any system. जो system चाहिए वो system में access होची, but that software is present in the different location. It is present in the USA. But this software that you have to install in your client machine, so that it is called as the JDBC ODBC bridge driver. Okay, so JDBC ODBC bridge driver is usually in the standalone application. Any doubt in the first part? Subham, Manisha, Atmajiti? No, sir. No, sir. Yes. Now check here. It is a type 1 driver. Okay, in type 1 driver, it is called as the Java application, ODBC driver, then database. A type 1 driver, ODBC driver is present. It is your Java application, means your front end. Through the ODBC driver, you are connecting to the database. Next comes to the native API driver. The native API driver is called as the type 2 driver. It uses local native library provided by the database vendor to access the database. The native API driver is called as the type 2 driver. It is called as the type 2 driver. It uses the local native library provided by the database vendor to access the database. Okay, so सेठी previously कौन हला ना हमें ODBC driver use कले native API partly Java driver है कौन हबो it contains some predefined library. आप अगर किसी predefined function अच्छी से function को use करके हमें database रो data को retrieve करी पारिबा. The JDBC driver maps the JDBC call to the native method call, which are passed to the local native call label interface CLI. So we have the CLI, call label interface. This interface consists of a function written in C language to access the database. To use the type 2 driver, CLI needs to be loaded on the client computer. The CLI टा हमें client computer रे load करिवा. Unlike the JDBC ODBC driver, the native API driver doesn't have ODBC intermediate layer. It doesn't have ODBC intermediate layer. As a result, this driver has a better performance than the JDBC ODBC bridge driver, and it is usually used in a network-based application. The native API driver is called as a type 2 driver. एठी कौन हुए ये जो native library जो होची a library contain some kind of predefined function. By using that predefined function, you access the data from the database. This interface consists of function written in C language. So C is a programming language which is not used for the web application and other application, but by using of C, we can create a complex library that is helping you to do the other work. Okay, the CLI needs to be loaded into the client computer. So जो CLI टा जोटा रहिला जदे कि predefined library रहिला से library टा हमें retrieve करी परिबा. Unlike the JDBC ODBC driver, native API driver doesn't have ODBC intermediate layer. So it is not having any kind of intermediate layer.
As a result, the driver has better performance than the JDBC ODBC bridge driver, as it is not having any kind of intermediate layer, so you can directly interact with the database. Understood this part? Native API driver. Yes, sir. Manisha, Disha, Yes, sir. Disha, it is very important. माने मु एई जेते कि तमे जावा पढिछ तुमरो बुक रे जो जावा अछि सेकंड ईयर रे इज वेरी वर्स्ट. माने एति जदि तमे पढि दबो तुमरो बुक रे जो जावा अछि ताको पढिबा दरकार नै. यू आर अल्टीमेटली नो ऑल द थिंग्स. माने बुक रे भी जेते कि जिंस नाही. तुमे निजे निजे एति जेते कि पढेली मने रखि दबो जदि यू कैन गो थ्रू योर एग्जाम आल्सो. किछि फॉलो करिवा दरकार नै बुक रे. बुझी पाइला दिशा? Yes, sir. और प्रैक्टिकल करके मते देखैबो. समस्त प्रैक्टिकल करो. टाइम ही गला एबे प्रैक्टिकल करो. सो आई हैव टू असाइन सम प्रोजेक्ट. देन जावा एप्लीकेशन. It is a type 2 driver. In a Java application means Java application present in a client. In a client, I have installed type 2 driver. Okay, and by using native database library, I connect with the database. Now check here. Network protocol driver. Network protocol driver is called as the type 3 driver. The network protocol driver consists of the client and server part. Basically, this driver is used where this driver is used in creating for web application. So it contains the two part. One is client part, another is server part. The client portion contain pure Java function. The client part contain pure Java function, and server portion contain Java and native method. The Java application sends JDBC call to the network protocol driver client portion, which in turn translate the JDBC call into the database call. The database call are sent to the server portion of the network protocol, server portion of the network protocol driver that forward the request to the database. आउथरे मु कहूँ देखो, the network protocol driver is called as the type 3 driver. The network protocol driver consists of client and server portion. It contains the client and server, two portion. The client portion contain pure Java function. The client portion contain pure Java function, and the server portion contain Java and native method. Client portion contain Java function, means Java programming language function. Server portion contain Java native method. Native method means the method which is used to interact with the database. The Java application means in the client part you have a Java application. That Java application send JDBC call to the network protocol driver client portion, which in turn translate the JDBC call into the database call. The database call are sent to the server portion of the network protocol driver that forward the request to the database. The database call are sent to the server portion of the network protocol driver that forward the request to the database. When you use this network protocol driver, CLI native library are loaded on the server. Okay, so in the native library, you have to load on the server. So there is this kind of drivers are present. Understood? এই পার্টটা বুঝিয়েলা? আত্মজ্যোতি? Yes, sir. Shubham? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So now you comes to the type 4 driver or native protocol driver. Native protocol driver is called as the type 4 driver. It is a Java driver that interact with the database directly using a vendor specific network protocol. Unlike the other JDBC driver, you do not require to install any vendor specific library to use the type 4 driver. The native protocol driver is called as the type 4 driver. एठी हमको कोनोसी लाइब्रेरी फंक्शन दरकार नहीं. Every database contain a URL or path. Through that path, we can directly interact with the database.
Okay, so we can directly interact with the database. So here there is no requirement any kind of middle tier part. You can directly interact with the database here. So now comes to using JDBC API. Okay, so while you are working with the JDBC application, मते JDBC application सहित काम करिवे को हेले Java program रे मते first गोटे package import करिया को पड़िवो. That package name is import java.sql.star. It is a package which is used to interact with the database. The driver manager class which is used to load a driver. For loading a driver, we are using driver manager class. Driver interface, it represents a database driver. All JDBC driver class must implement the driver interface. The connection interface, it enable you to establish the connection between a Java application and the database. So first of all, we're using driver manager class. Driver manager class which is used to load the driver for a database. Driver interface, it represents a database driver. All JDBC driver class must implement the driver interface. आमे जितेबाला कोनोसी ड्राइवर को लोड करिबा तो आमे इंप्लीमेंट करिबा ड्राइवर मैनेजर क्लास. Then another is driver interface. It represents a database driver. All JDBC driver class must implement the driver interface. Then our database को connection करिबा. So we have to connect our application to the database. To connect our application to the database, we are using connection interface. A connection interface रे कौन रहिबो ना हमर सर्वर ना रहिबो. को सर्वर को हमें कनेक्टेड करिया को चाहूचे तारा आईडी कौन और ता पासवर्ड कौन. So connection interface contain the server related information like ID and password. Statement interface रे कौन लिखिबा. Now we have to implement the SQL statement like you can say like insert, update, delete command that we pass in the statement interface. Okay, then it comes to the result set. So in after you execute the statement, like you are using select star from table name, insert into table name. So when you write that statement, then it comes with your result. So that result is stored in a result set interface. A result set interface, it represents the information retrieved from the database. In between, if you face any kind of exception, like your database is not present, your ID is incorrect, your password is incorrect, so in that cases we have to use the SQL exception classes. Understood? ये जो classes जो गुड़ा कहली ये सब implement हवा program रे driver manager, driver interface, connection, statement, result set and SQL exception. बुझेला जानी हला? Yes, Yes. sir. अच्छा. To query a database and display the result using Java application, you need to load a driver. First of all, you need to load a driver, connect to a database, create and execute the JDBC statement, and handle the SQL exception. To query the database and display the result using Java application, you need to load a driver, connect to a database, create and execute the JDBC statement, and handle the SQL exception. So 4 things you have to do. First, you have to load a driver, connect to a database, create and execute the JDBC statement, and handle the SQL exception. The next part is loading a driver. ओके तो आम तार ड्राइवर टाक लोड करवा आम जो ड्राइवर अच्छी ड्राइवर नेम हूँ son.jdbc.odbc driver. So for loading a driver, we are using for name method or register driver method. So in our program, we have to use a for name method. So we have to implement for name method. So
क्लास डॉट फॉर नेम देखो आम तर निजे यूजर डिफाइन क्लास डिफाइन करवा सो दैट क्लास इज small c but here what happened we have to use the capital C class dot for name method then driver name son dot jdbc dot odbc driver then class dot for name then we have to pass another for name method. So these are the for name method that we are using to load a driver. For loading a driver these are the methods we are using. Okay, बुझेला? Yes, sir. Yes, sir. So it is the what all the you can say methods that we are using for JDBC connectivity. So JDBC theoretical part and for connecting to the database part or database query is over. So in next class I will go for the complete practical. Okay, so how you have to create a user interface माने हमें next class रे netbean through रे केमते डिजाइनिंग बनेबा आउ ए जो डेटाबेस हमें बनै छे ए डेटाबेस रे हमें इंफॉर्मेशन स्टोर करिवा ए डेटाबेस रे काले हमें देखिबा एटा ए डेटाबेस रे हमें केमते यूजर इंटरफेस थ्रू रो जेमते कि हमें लॉगिन फॉर्म में डेटा दउचे से डेटा केमते आसी स्टोर होउचे जेला तमे वर्चुअली तमे फिल करछ एटा तमे निजे ही ए एप्लीकेशन बनेबो तुमे इंसर्ट करिवो डेटा आ तुम कमांड थ्रू रे से इंफॉर्मेशन ता आसी डेटाबेस रे स्टोर हो इट इज ए वेरी इंटरेस्टिंग थिंग that you have to create your login page, you have to insert a record, you have to retrieve the record, you have to update the record, not in the SQL statement but in a practical interface. In a practical you have to create your interface, in that interface you store the information and go for it. Okay, माने तुम्हें निजे निजे चाहे कि कॉलेज रो सॉफ्टवेयर बनै परिबो जो कॉलेज रो जो मार्कशीट जो आसुची रोल नंबर देले मार्क सब तुमरा आसी के देखै दबो से टाइप रे भी तुमे बनै परिबो. So these are the complete work you can do by using of this JDBC application. Okay, तो এটা কালি এই পার্টটা আমি পড়িবা. ওকে, ঠিক আছে, চলো বাই. কিছু ডাউট নাই जो पढ़ा हला? Thank you, sir. কিছু डाउट नहीं तो No, sir. ओके ठीक है. No, sir. no, sir. Yes, sir.